Thil ropui tak hai mi thawpek a, ei lawm hle a ti hi vawisuna Gospel Centenary hmang dinga district tin le mission field tina hung khawmhai popo a thara ei hriet dingin ei puong nuom a. Hieng anga Lalpan thil tam tak, thil ṭha tak el hai a mi thawpek leiin Lalpa iengkim thaw theiin vawituk hin ropuina le thilthawtheina a tharin chang raw se. Amen. May I call upon Elder Chuldong Han for the inaugural ceremony of this Gospel Centenary celebration. May you take your time. Lalpain ropuina a tharin chang raw se. Le hi ei building inhlana ṭawngṭaina nei dingin ei hotu Reverend H.P. Rothang a hun la sawm dingin ei hang inhlan nghal a nih. Ṭawngṭaina nei ei tih, let's look to God in prayer. Kan Lalpa le kan Pathien, mi lunginsiettu. Israelhai chun Abraham Pathien, Jakob Pathien, Isak Pathien an ti hlak che a. Vawisun hun chen khawmin keini khawm kan Pathien i ni leiin kan lawm a, lawmthu kuoma kan hril che. Tiena Israel thuthlung nauhai chu Aigupta rama inthokin i ṭhuoi suok a, Kanaan i ṭhuoi lut a. Keini chu thim thilthawtheina inthoka var ropui taka mi ṭhuoi lut leiin lawm kan ti bawk a, lawmthu kuoma kan hril che. Lalpa, hi building hi nangman i kohranhai i ṭhuoi a nih ti hriet ringna ropui taka siem thei, bawl theia kan um leiin lawmthu kuoma kan hril che a nih. A tira kan ṭanna chun cheng 40,000 chau ni sien la khawm tuhin a zona hin chu lak tam taka kan lo hmang ta, hienghai hi nangma rama hmangaituhai thilpek le ti kan hriet leiin lawm kan ti a, lawmthu kuoma kan hril che. Petuhai nangin a let tam takin nangma malsawm dingin lunginsietna kan ngen che a. Hi in hi Lalpa nangin i mi bawlpui ang khan nangin mi hlawkpui dingin i lunginsietna kan ngen che. Kangmei laka inthok dam, lirhing laka inthok dam, sukse theitu thil dang dang laka inthok nangman mi hung pek dingin lunginsietna kan ngen che a nih. A sunga hin inhawi taka nangma ram ngaituona hmun a hung ni a. Hi taka inthokin ram thim a dam kan lo suok a. Lalpa, kan rama revival ropui tak inersukna dam a hung ni thei dinga i lunginsietnain hin hi mi hlawkpui dingin kan fielin kan ngen che a nih. Our Lord and our God, we continue to look to you. Our heart full of thanks and gratitude for what you have done in the life of this Independent Church of India. We thank you for those people who have generously contributed for the construction of this building. People like from Korea, from the abroad and from the West, we receive a great amount of money. We do thank you, Lord, for those people who have generously contributed. We pray that, Lord, you will restore your blessing both physically and spiritually in such a way that, Lord, their giving may not be a loss, it may be a profit and gain. And Lord, we commend them to your loving hand. Oh Lord, we pray that, Lord, you will protect this building from the natural calamities like wildfire, earthquakes, and other destructive forces. We pray that, Lord, this may be a center for the channel of, for propagation of the gospel of Jesus Christ. Thank you, Lord. So far you have done great things for the people of this area. Those who ever come across and have seen this building may come to know that you are the God who have led us from darkness into light, as you have led the children of Israel out from the bondage of Egypt into Canaan. Lord, thank you for doing great things for us. Lalpa kan Pathien, lunginsietna zara petuhai malsawm dingin kan ngen che. Nangin vawisuna program hi nga hmang thei a mi siem leiin min lawm kan ti a, lawmthu kuoma kan hril che a nih. Chuonghai chu Lalpa Isu hmingin kan ti che. Amen. Aw, tuhin hi Elder Chuldong Han in a hawng naw ngei ta, amiruokchu mipuihai reng reng lut thei naw ti a ni ti kha ei hang hril. Hi report-na nei dingin ei hotu Reverend Rosung Sinate a hun la zawm nghal dingin ei la ni. Hi Gospel Centenary Building ei bawl report pe theia ka um leiin lawm um ka ti a. Hi building hin chanchin ṭha thilthawtheizie a tarlang a. Leiin chun mimal, khawtlang le hnam pumpui ta dinga hmasawnna le thlaraua chatuona hringna an neina dinga chanchin ṭha thilthawtheina chu a dawngtu le a dawngtu ta dinga thil lawm um tak le hlu tak chu a nih. Hi Manipur sim thlanga bikin Hmarhai lai chanchin ṭha hung lut ta inthawka kum 100 a tlingna ding 2010 hi ICI kohran ṭhuoituhai lungrila chun hieng sunga lung inhlum vel ang elin a nawr vel a. Kum 1996 lai inthawk khan Gospel Centenary iengtin am lawm ei ta, iengtin am hriet zingna siem ei ta tiin a lo ngaituo ṭan ta. General Assembly vawi 47-na, February ni 28 inthawka March ni 1, 1997, Sielmat-a um ṭumin Gospel Centenary hriet zingna dingin Centenary Building Committee, Centenary Building bawl a rel a, chu ding chun Building Committee a siem nghal a. A hnuoia hai hi Building Committee hmasa hai, Chairman Reverend C.C. Rema, Secretary Reverend S. Infiema te, ama hi vawisun, vawizan khan chatuon ram mi lo lawisan ta nih. Treasurer Reverend L. Thanzam, Committee member hai, an rengin an hming tiem dal ei ta, mi 18 le an nin hma an lo lak ṭan a. Amiruokchu sumhai an zawng mek a, kum 2000 a hung thar khan, ei kohran inṭhuoi dana inthlang hun a lo ni ta, hotu thar, ṭhuoitu thar an hung suok ta. Chu dungzui chun Building Committee khawm siem danglama umin, Chairman Upa Doctor H. Liansang thlangin a um a, vawisun ni chenin amain a kan rawi zing a nih. Secretary Reverend Rosung Sinate, Finance Secretary cum Treasurer Reverend Zothanglien, chun Committee member 17 lai an um bawk a nih. Sin a fe hrat nawk zawna dingin committee lai mi pasari sub committee ruot a na, anni chun sin hma an lak a. RUWS haiin, RUWS ei ti lai hi, Rural Women Upliftment Society ei ti hai hin office cum training center bawlna dingin budget an lo nei ta sa chu hi bawlna dingin an hotu fund inthawtuhai le berimin nuoi 10 chu an hung pek a, chu chu chun ei hang ṭan a, June ni 19, 2000 khan foundation ei phum ṭan a nih. Reverend D. Rolngulin a phum ṭan a. Chun hi a lim le iengkim estimate mi siem pektu hi architect deu le hmingthang tak el, Imphal-a mi Sri Dhananjoy in man tlawm te le mi siem pek a, ei lawm tak zet a. Chun hi bawl ṭan hlima mi inkai pektu Engineer Pu Zolinthang, amain kum tin reng a sin hisap a ni sin, hma leiin a min rawi a nih. Chun labour hai enkaitu ding Lalhlansang, a sin ṭul tak khawm mi sin, DS in phalna mi pek leiin chu chu inchiltir a hun ei mani chen. Chun sin hrat nawk zuol a fe pek, kum 2002 khan hi sawng khatna hi lo thei dingin siemin a um a, chu chu Reverend C.C. Rema moderator a ni laiin, May ni 26, 2002 khan ei hawng a, an hlu mek ta nih. Chun hnuoia ang hi sum hmu dan ding hi lampui siemin a um a, cheng 1000 le chungtieng a bik takin petuhai chu an hming board-a ziek ding ti a nih a. Cheng 10000 pehai a ban pakhat anni hmingin a bawl a, ei siem, anni hmingin a ban chu ei siem ding a nih ti a nih a. Chun 50000 le chungtieng pehai chu pindan pakhat anni hmingin ei siem ding ei ti angin, chuong chun ṭhahnem ngai iemani zat an hung pek a, ei lawm tak zet a. Chun, a chun Central Christian Pawl-a inthawkin 1,00,000, Central Nuhmei Pawl a inthokin lakh 1. Chungang peiin ICI worker, Saikul District Presbytery lakh 2, Sinam Church haiin lakh 3 chu, Elder Chudong Hanin lakh 2 le 4000, chun pindan pakhat dinga pe, cheng 50,000 le chungtieng pe hai, nakie khan an hming hung tarlang a um a, Reverend Lalngailien Zote, JC Chungkhawlien, LB Tulte le Doni, Mr. and Mrs. LB Sinate, Albert Thangthasiem, Late Chawilien, Mrs. Thangthing, Mrs. Thingzo le nauhai, Dr. Chaltonlien, a mo le a sunghai. Chun a ban pillar hung thawtuhai, Pu Tawnluaia, Franklin L. Khawbung, Mrs. Fim Thahnem, Pu H.C. Hrangate, Mrs. Ngurthangzo, Mrs. Sangman. Mimal bik a thawhai, in tak an hming ei lam seng naw ding a ni leiin, hienghai chu a tel chu. Chuonghai po po, sum hung thaw suok, district tin a target, a naw le inkhawmpui chang ei dawlhai, a ceiling ding, a thu ti hai le, chu chau ni lovin, pipe a insun ding, khanghai dawlna hai, khanghai po po, mimal bik a ei thaw, ei target hai le, district-in budget ei nei hai le, a rengin, vawisun chena ei hmu le ei hmang ta chu, 4,398,452. Ei hmu, ei hmang ta po po, 4,398,452 a nih a. Ei estimate dana ei zo fel ding chun, 400 le nuoi 5 ti a nih a. Hi nuoi 2 le ti vel ei la bak sam a. Chu ni lei chun, a nuoihai khawm la zo fel lo ni lei sin bala, manga ei mi zat thaw ding ei la nei a nih. Ṭawngṭaina an hre ngei ta. Chu ni conference hall-a chung tak hin ei siem a. Furniture le chair, table hai. Pu Lalrenthang Tusing hai nupa in an hung pek a. Anni khawm a lakh tel man a nei a nih, an hung seng hi. Chuonghai po po hi sin thawna ding le vawisuna hung thei dinga, ei um theina dinga, thawlawm, tha le zung, remhrietna le ngaituona seng po po, tam takin an hming lam seng ei an ni naw ni ti chu kei hril ni sien la, an chunga ei lawm tak zeta Pathienin malsawm tam tak a mi invur seng ti hi ei ditsakna inhlan a. Tuhin la zo fel chei a ni naw a, basement a chawng hmu hi plaster ding, la chei ding a na, electric fit ding a la ni bawk a, conference hall-a khin sound system ei mamaw bawk a, hi hmabak hai thaw theina dingin Pathien kuoma ṭawngṭai zing pei tiu. Vawisuna in ropui takin hung le inhlan theia ei um hi chanchin ṭha thilthawtheina suklangtu a nih a, ei Pathien kuoma ropuina um raw se. Amen. Elder Dr. H.L. Liansang Chairman-in lawmthu hrilna hung nei zom ma raw se. Um loa inthoka uma siemtu, vawisuna building ropui tak indin thei dinga mi ṭhuoitu ei Pa Pathien kuoma ropuina le chawimawina um raw se. Hi inbawlna ding hin kohran member 12 khawm ei ngaituona, ei theina, ei thahai le ei neihai senga ei bawl a ni ti ei hriet a. Chuleiin a hmasa takin hi inbawlna dinga ṭhangna hung neihai po po chunga Lalpa Pathien hmingin lawmthu ei hang hril ni sien la. Chu chau bakah a pawisa um sien khawm ngaituona a ṭul a, chutaka ngaituona sengtuhai po po, tha le zung ngaituona sengtuhai chunga khawm lawmthu ei hang hril a. A bik takin vawisunin hming lama san lo thei lo mi iemani zat an um a, chuonghai chunga chun lawmthu hang hril ei nuom a. A hmasa taka chun Pu Lalremthang Tusinghai nupa chunga lawmthu ei hril a, anni hi a ṭanna le a tawpna ngaituona le an neihai senga mi lo ṭanpuitu le mi bawlpuitu an ni ti ei hriet leiin lawmthu ei hang hril ni sien la. A dawn nawka ding chun Rural Women Upliftment Society hai lak tam tak el sengin hi in ei ṭan a ni ti ei hriet leiin anni chunga khawm lawmthu ei hril a. Saikot District Presbytery ti dam, Nuhmei Department ti dam, Christian Ṭhalai Pawl ti damin pawisa tam tak tak an hung thaw lei khan lawmthu ei hril a. District tina district hminga hung thawtuhai chunga khawm lawmthu ei hril ni sien la. Chu khela chun mimala thawtu tam tak el an um ti kha, tuta secretary inthawk khan ei ngai tak ta, lawmum ei ti tak zet a, a bik takin Elder Tuldong han pawisa tam tak el a hung thawna chungthua lawmthu ei hril a, Synod Church hai khawmin tam tak el a hung thaw a, chuonghai chunga khawm chun lawmthu ei hril bawk ni sien la. A dawt ta ding chun Doctor Chaltonglien hai nupa nuoi khat zet sengin, chu baka chun rangva bandel nga an hung thaw a, a danga in room khat thawna dingin 50,000 an hung thaw tawl leiin lawmthu ei hril ni sien la. Reverend Lalngailienin an pu hrietzingna, Reverend Thangngur hrietzingna dingin an hung bawl a. Pu J.C. Chawngkhuolienin an nu hrietzingna dingin an bawl a. Pu L.B. Tuolte le an nuhmei Doctor Dawnin an pa hrietzingna dingin. Chu, chuong peiin Albert Thangsuchim haiin an pa hrietzingna dingin Mister and Missus L.B. Sinate hai an hung bawl a. Pu Chawilien fam tak a nauhaiin an hrietzingna an hung bawl a. Pi Thangchengin a pasal dit tak hrietzingna dingin an hung bawl. Pi Thingzo le nauhaiin an pa hrietzingna dingin an hung bawl. Hienghai po po kha an chunga nasa takin lawmthu ei hang hril a nih ti chu ka hang hril ni sien. Chu chau baka mistri hai a kum a tluonin mi neka hlaw tlawmin concession rate-in an mi bawl pek a nih ti ei hriet a, mistri hai chunga khawm lawmthu ei hang hril a nih. Today, I, on behalf of the Independent Church of India in general and Gospel Centenary Building Committee in particular, I would like to express my heartfelt thanks to my brother Elder Tuldong Han for his contribution, as well as for the brothers from Korea, as well as the brothers from Wales. For your contribution, we can come to this level. So may God bless you and thank you so much for your contribution for the construction of this building. As a token of appreciation, we'd like to present a simple present to the donors. So, ei lawmthu hrilna dingin vawisun present chik te te hang pek ei nuom a, thangsapuon pek ei nuom a, hmasa tak chun a thawrawn an ni bawk leiin, Elder Tuldong Han hi ei hotu Reverend Doctor J.L. Songate-in mi present pek sien la. As a token of our thanks for your contribution. Chun, a dawt nawka ding chun Doctor Chaltonlien hai nupa mi hung suok pek hai sien la, eini lai upa deu tak Pu Luoian hung pe sien la, an ni cheng 1000 le rangva bandel nga thawtu ni lei. Cheng lakh khat ka tina ni. Lakh khat le bandel nga. A dawt nawka dingin Reverend Lalngailien hai mi hung suok pek hai sien la, Pu Thanngura'n mi hung pe pek sien la. A dawt nawka dingin Pu J.C. Chawngkhuolien hai nupa mi hung suok pek hai sien la. A dawt nawka dingin Pu L.B. Tuolte, a sunghai nuom a maw? L.B. Tuolte le Doctor Dawni. Albert Thangthachim hai nupa. Albert Thangthachim hai nupa hung suok hai sien la. Upa Varkunglienin. Pu L.B. Sinate hai nupa, Doctor Biaksangin. Pu Lalzar B. Sinate hai nupa. Pu Chawilien a nauhai David Darngawn. David Darngawn hai nupa. David Darngawn hai nupa maw? Pi Thangthing. Mi hung suok pek sien la. Upa J. Vanlienin. Pi Chingzohai nupa, Pu J. C. Chawngkhunin min pe pek sien la. Pi Chingzohai, Pi Chingzo min pek sien la. Lawmum tak zet, vawisuna thil ropui tak tak, hausan le nei lei khawm ni loa, Lalpa Pathien hmangaina lei le fam lo chang ta hriet zingna dinga in thilpekhai kha ropui le lawmum ei ti a. Mihriemin an hriet zing ni loin, chung tieng khawm mi hrietpui a ni ti hriet leiin Lalpa inpakin um raw se. Amen. Lalpan in thilpek nasa takin a let tamin malsawm raw se cheu. Amen. Hotu Secretary hmasa lo ṭhang Reverend Zothanglien, aman hun hung hmang a ta. Pathien hmaa ṭawngṭai lo kun ei tih. Lalpa kan Pathien, chunghnung tak mi hmangaitu, i ṭhatna zar kan zo a. Ropui takin i mi ṭhuoi tlung leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. I kohranhai sak le thlang, India ram le khuo tienga mihai contribution thawin hi lai hmuna hin building indinin a lo um a, sum tam tak le ngaituona lungril tam tak senga hma kohranhai an lo lakna chu vawisun hin hmu thei le hawng theia lo um ta leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Amen. Hi building hin i kohranhai kan inthuruol zie, kan renga ṭhangruol kan ni zie ti suklangna ropui tak nangin min ngirtir pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Amen. Lalpa, i kuoma kan inhlan hi nangin mi hrepui la, hi building-a inthawk hin i ram hung len sien la, hmun tin le ram tina chanchin ṭha sukdarna ropui tak hung inchangtir dingin kan ngen che. Vawisun sim le hmar, sak le thlanga mihai, i kohranhai hung khawmhai po po hin i hmangaina zara lungril hmun khat puta rawngbawl tlang pei thei dinga mi ṭhuoi ding khawmin kan ngen che. Hi building hi i ropuina suklangna ni pei dingin mal mi sawm pek dingin kan ngen che a. Hun ṭha le hun lawmum nangin mi pek lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Lungril hmun khat puta i ram ta dinga kum 2010 khel tieng hin rawng kan bawl pei theina dinga kan hma kan renga mi ṭhuoi dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Lalpan in rengin a hungtuhai po po malsawm raw se cheu. We are gathered here today to pay homage to a man who, unknown to the world, and in the face of many hardships, brought the gospel and helped enlighten this part of the world exactly 100 years ago to this day. That messenger of God who responded to the Macedonian call of our people was a young Welshman, one Mr. Watkin Roberts, but today fondly remembered by his children in faith as Sap Tlangval. While acknowledging the marvelous act of God's providence and give glory and honor to Him alone, we cannot help but remember the vessel chosen by God for His instrument for passing the gospel torch to us. And that man was Mr. Sap Tlangval. This imperfectly done handiwork of Robert's likeness is therefore placed here by a grateful church, one of the many beneficiaries of God's blessing through this young man. So, in closing, I must state that we are really honored today by the presence of no less a person than the very grandson of Sap Tlangval. I now hand over the duty of unveiling the bust to him. Mr. David Roberts, please take your time. Yes, you may do that. Live, love, learn, and leave a legacy is a great way of reviewing the quality of our lives. My grandfather may not have known these goals as needs as I have stated them, but we all, in some way, consider them in life and leave them to our children to ponder. Ei hringnun hi ei hang thlir nawn chang chun, ei hring dan hai, ei mi ngaituo dan hai le ro ei nauhai ta dinga ei maksan hai hi ei thlir nawk hlak a, chu taka chun ei hun hmang dan hi ei hriet hlak a nih. Live. Today, when we think about what it means to live, we think about our need for our health, a home, and food to eat. These are all good and very valid concerns. However, in living, there are choices to be made, and you and I can choose to rise to a higher level. My grandfather took the high road and did not look back. He had a passion and a vision to tell you people about the path to life, where in God's presence there is fullness of joy, and at your right hand are pleasures forevermore. He chose to make the Lord his portion and his cup, and he wanted you to do the same, to hold fast to God's paths and to be the apple of his eye are great objectives in life. To live a life where you look to God during the day and are satisfied with him when you awake is the higher path to follow. Hang la tawi el ka ta. Ei dam sung hin, damna ding chun hriselna hai, in hai, fak le dawn hai ei ngaituo hlak a. Chuong chu a ṭul hrim a nih. Nisienlakhawm, ei dam sung hin thlang ding choice tam tak ei nei a. Hi Sap Tlangval, a pu hin chu, an sang lem, lampui insang lem kha a lo thlang a. A thlang indik a, chu lampui insang lem chu nangni khawm thlang ve unla ti hi vawisunin kan fuina cheu a nih. Love. Without love, there is no need to live. Love is necessary for meeting our mental and physical needs. My grandfather responded to a higher love. At a young age, he found God to be the source of love, and that source became his strength. It was God's love, vast as the ocean, that brought him to this land. If we could all say, "I love you, O Lord, my strength," our days would be well and our souls satisfied. The good virtues of a godly person are summed up as love, joy, peace, and kindness. Is there a higher good? Hmangaina ṭhang naw chun dam hi a ṭangkai naw a nih. Hmangaina chun ei lungrilhai le ei mamawhai khawm a siem ṭha a. Ka pu chun hmangaina insang lem kha a lo thlang a. Naupangte a ni lai khan Pathien a hmu a, chu hmangaina suokna Pathien chu a hmu a, chu chu ama ta dingin a hratna a nih. Chu hmangaina le chun ama chun tuisuoriethai kanin hi rama hin gospel chu a hung inthut ta a nih. Ama chun, "Aw Lalpa, ka hmangai che, aw Pathien, nang chu ka hratna a nih," a ti a nih. Chuleiin chun chuong ang Pathien miin a neihai chu hmangai, Pathien miin a nei chu hmangaina dam, inremna dam, hlimna dam, ngilneina dam a ni hlak a nih. Chu neka hmangaina insang lem a um am a nih? Learn. Socrates said that an unexamined life is not worth living. You can learn about philosophy, methods and means of communicating, the human mind and nature, in your quest to examine your life and the life of your fellow man. If that is all you learn, you will not have taken the higher road. For in taking the higher road, you will let the Lord always be before you. You learn that it is God who day to day pours out speech and night to night reveals knowledge. It is the perfect law of God that revives and satisfies the soul. So by learning the Bible, you learn from God himself, as Mr. Youngman did. Inchukna, Socrates-in chu ei hringnun hi ei infe, ei ni le ei ni ei infe naw chun chu a ṭangkai nawh. Hi khawvela hin thil tam tak ei inchuk a, thiemna insang tak takhai ei insiem, ei nei ta. Lampui insang lem i hriet naw chun, ka pu chun chu lampui insang lem chu a lo hriet a. Chuongchun Lalpa chu a hmaa a sie a. Chuongchun Pathiena inthoka inchuk chun chu ni tin tin le zan tin tinin Pathien hrietna le Pathien ropuina chu hre deu deu ei tih. Chu chu Lalpa lam indik tak chu a ni a, hringna a siem ṭha hlak a na. Chuleiin chun Bible-a hin inchuk inla, Pathiena inthokin inchuk ro, tlangvalin a thaw ang khan. Amen. Legacy. Most of us have some need to feel we've made a difference in life, a clear meaning as to why we live. This motivation, in the end, is a very powerful force. My grandfather did not leave me with a monetary legacy as some do. Nor did he leave me with many words of wisdom. He, however, left me a legacy of a different kind, one that very few ever see. This legacy I have seen with my own eyes these last few days. He took the higher road that has come to me in pleasant places. Indeed, he has given me a beautiful inheritance. Mr. Youngman could rightly say that God had supported him, and it is God's gentleness that has made him great. Ka pa khan sum tieng amanih, annawleh varna tieng amanih hin thil tam tak a mi maksan pek naw a. Nisienlakhawm thil pakhat a mi maksan pek a um a. Chu thil a mi maksan chu vawisun ni chen hin ka hmu dingin a la um zing a nih. Pui insang lem a hraw lei a nih a. Chuleiin chun hi hi ro aman a mi maksan pek hi ropui ka ti a nih. Chuleiin chun eini tlangval chun Pathien changtieng chun a mi support a. Pathien ngilneina chun kei hi a mi siem lien a nih, a ti a nih. Amen. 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 Now I request you for the duty of unveiling the bust. Come, come. Yeah. Come this way. Can you please read what is written there? Erected in memory of Watkin R. Roberts, Pa Saptangva, 1886. to 1969. Pioneer missionary who first brought the gospel of Jesus Christ to Senvon, South Manipur, on February 5, 1910. Thence on other parts of the northeast India, Myanmar, and Chittagong Hill Tracts. This monument stands as a reminder of the wondrous transformation brought by the gospel to our people and for all generations to come until the glorious return of Jesus Christ our Lord. How beautiful upon the mountains are the feet of him who brings good news. Isaiah 5:27. Gospel Centenary Celebration Committee, Independent Church of India, Selmite, Churachandpur, Manipur, February 5, 2010. To several places, not only in Manipur, but beyond Manipur. Now, the Independent Church of India has got more than 100 missionaries going to different parts of the Northeast and even to the northern part of India. I now request the district superintendents of those ICI district superintendents, or to be, firstly, I will call the ICI headquarters secretariat to place a wreath. Watkin R. Roberts, Independent Church of India, kohran pumpuiin ei hriet zing inentirna dingin hi ei hotu Reverend Zathangsing Zate le hi par hi kan inhlan a nih. After Senvon. Pu tlangval, ei rama chanchin ṭha kan ngaina che le kan hlutsak a nih ti inentirnain. Saikot District, NC Hills State, NC Hills, Meghalaya East, Meghalaya West, Jiribam District, Aizawl District. Hallelujah. Morphei District, Tuivai, Mission Field, get ready. Manipur Mission Field, Tripura Mission Field, Assam Mission Field, NTK Mission Field, North Tripura and Karimganj, Arunachal Pradesh Mission Field, Bhutan Mission Field, North India Mission Field, Cachar Mission Field, Cachar District. Now, in conclusion, I request Pastor A.T. Maka to give the dedicatory prayer. Thil ko le ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit tak mi hmangaitu vana mi. Lalpa i mi ṭhuoina va ropui de aw. Amen. Kan tum neka nasa nangman mi ṭhuoi niin ka hriet leiin lawmum ka ti, lawmthu ka hril che. Amen. Lalpa kan hunhai nangman mi ruot pek pei a, vawisun ni chen khawm hin Lalpa nangma chanchin ṭha kan hrietna a inthoka kum 100 an hmang thei dingin mi lunginsietna kan suok a. Lawm taka mipui hi zat kan fe khawm leiin lawmthu kan hril che. Amen. Sandamin kan umnahai khawm i mi ruot pek ni sien la khawm, i Bible-a kan hmu angin hriltu um lo chun tu am hring an ta ti angin, Lalpa hriltu um thei dingin nangman ram hla taka tuipui rala inthokin, Lalpa nangman tlangval hmelṭha i hmangai em em, i ta dinga sin thaw dingin i hung tir lut a. Manipur Sinthang biela Lalpa, Senvon khuo lalin Lalpa, hi sap tlangval kan ti, Watkin Rapat Aizawl a um laiin Gospel chanchin ṭha i mi hung hril rawh tia khawm Makedonia kawng rawl angin a hriet a, Lalpa. Mi lutan ram, silva ram, i sum hmang ram ni sien la khawm, Lalpa huoi takin nangma ringsanin i chanchin ṭha ropui hung phur lutin a um ta ti kan hrietin, kan lawm a, lawmthu kan hei hril nawk che. Chu zar peia inthok chun Lalpa vawisun hi ama hriet dingin Lalpa lunghai daw theiin kan ei lawmum kan ti, lawmthu kan hril che. Nakie ṭhangthar la hung pei dai hai la hrietna dingin ti ang khawmin nangman lung i lo phun hlak ang khan vawisun hin Lalpa, ṭhangthar la hung pei dinga hi Manipur Simthlang biel chau ni lovin, hmun tin le ram tina khawvel ram bung tin renga ram thim rawngbawlna ding lo umhai po poa rawngbawlna ding le ṭhangtharhaiin chu rawngbawlna sin ropui tak an hung hmu zuol theina dinga Lalpa nangman mal i mi sawm pek dingin i lunginsietna ka ngen che. Amen. Lalpa, hi kan dam lai ni hun sunga nangma rawngbawla mi thim rengin i ram ta dinga sin kan thaw. Hi pu tlangval Watkin Rapat-in hi lai ram thima rawng hung bawl ang bawk hin tuta hnungzuia ama hriet zingna ding le a rawngbawla nangma ta dinga sin ropui tak kan thaw zuol theina dingin hi lung kan phun le annawleh chunga ama lim um, ama hi khawvela hin lo um ta naw sien la khawm, a hmel hmu ta naw la khawm, ṭhangthar la hung pei dai haiin a lim an en a, ama ang bawka sin thaw ding ka ti ti an hung hriet zuol lai ropuina inpakna lo a. Nangma ram tam taka rawng an bawl nawk zo theina dinga nangman mal hung sawm dingin kan ngen che. Lalpa hi lung el a na, a lim thla el an ta, ama um ta naw sien la khawm kan ngaina em em a nih ti inentirna dingin hi lung hi kan phun a nih. Lalpa, hnam ram, ṭhangthar la hung um pei dinghai khawmin hi an hmu a, nangma ta dinga rawngbawlna thafanna, ama entawn tlak a ni zie hre a, rawng an bawl nawk zuol theina dingin nangman malsawmin ṭhangpui dingin kan ngen che a. Hi um sung po nangman vengin enkawlin umpui la, i ta dinga rawngbawlna ropui taka an chang pei theina ding le ṭhangthar la hung um pei dai hai khawma ama hi hi lai rama chanchin ṭha, gospel chanchin ṭha phur luttu a nih ti hi an hriet zing theina dingin sukse theituhai la khawm Lalpa nangman vengin enkawl la, hlim tak le lawm taka Lalpa hi khawvel kan Lal Isu Krista mi thienghlim lo ra hung hma khata dingin Lalpa entawn tlak, hmu tlak, hriet tlak a ni zing theina dingin nangman mi vawng thienghlim pek dingin Lalpa Isu hmingin i kuta kan hung inhlan che. Amen. Function here is over. We can now proceed to the main hall.